Hi, is físeáin, agus is bralam clasa nua ólam a gcónaí, agus is maithlam draíocht agus draíocht. I bhfuil leat a film cén cuiad bheith draíocht. Inniu bhimriigh film cén cuiad Cárta a chur Foluain na draíocht. Bheith seo, tá an Cárta imime lámh agam, ach féach, an bhecinn tú a gceisialta, Abracadabra! Anis tá sfanní méid cén cuiad na dhéanamh. Seo a méid atá ag teastáilt. Pac a cartaí. Scissor. Tape gramathach tréarchach. Piece of plastic tréarchach. Dús fá piece of plastic tréarchach. Is féidir é seo a fháil in áitir be. Tá mise ag úsáid budget plastic. Ba cúna bheith teastáil ús ó dhéanamh fástead an cé meile. Dain cínte go bhfuil an dronalóg seo ar comhád leis an Cárta, agus go bhfuil sé sochtánaí gur féidir le é a luba idir do mhéara. Anis is féidir leat an piece of plastic a gramid a chúil an Cárta. Dain cínte go núsáidjin tú dóthain tape, is go bhainfí an plastic ar an Cárta, ach nach féidir an tape eáil ar na taobhanna. Anis is féidir leat a cuma a chur ar go bhfuil an Cárta a gceisialt, nó ar Foluain, ach an piece of plastic a luba a mus de lámh. Abracadabra! Anis tá an clás filma agat, agus is féidir le aine chur de cuid cardú le de cuid cúachtaí. Sin aimsa go an céidir eile, cuinneagar de clasaíocht.